Teeme palun suure aplausi kohtunik Nadia Timmermans-Kadenkole Hollandist. Ja tervitame palun ka kõiki tublisid lapsi. Ning kõigepealt võistleja number 1. Võistleja number 2. Number 3. Number 4. Number 7. Number 8. Number 9. Ning number 10. Teie ees on siis tänase päeva kõige nooremad osalejad, lapsed, kes esitavad teile siin suures ringis oma koeri. Ning teie ees 8 tublit last koos oma koertega. Ja palun juunior handler nooremal vanuserühmal samuti koguneda, sest kohe järgmisena tulete siia suurde ringi teie.
kohtunik tänab võistlejat number 10 Johanna Tomostot. Samuti võistlejat number 9 Milla Denhovori. Kohtunik tänab võistlejat number 7 Anna-Maria Litvinovat. Ning võistlejat number 4 Kirke Kägo. Ning tulemused, laps ja koer võistlused on täna meil sellised. Neljas koht läheb võistlejale number 8 Sirli Pütsep, kes esitas teile pikakarvalist kollit. Kolmas koht täna läheb võistlejale number 2 Anni Fedotov, kes esitas teile Samojedi koera. Teine koht täna võistleja number 1 Kristella Engel, kes esitas teile West Highlandi koera. Ja tänase päeva kõige tublim laps on Helina Korhonen, kes esitas teile Saksa Dogi. Perfect.